Eelmises videos ma rääkisin lähemalt siis callouts ja zoom and pan töövahenditest. Liigume edasi ja nüüd ma tahaksin rääkida audio töövahenditest ehk siis heli töövahenditest. Klikkides nupul audio tõstab Camtasia Studio esile siis minu videos audio raja või heli raja. Antud juhul on see heli rada seotud siis minu veebikaamera pildiga. Veebikaamera eelvaate pilt on ka siin mul näha. Audio töövahenditest on vast kõige olulisemad müra eemaldamise töövahend, milleks on siis Enable Noise Removal. Valides Enable Noise Removal võimaldab mul automaatselt seda videot analüüsides leida siis see müra nivoo või müra tase. Isegi kui ma kasutan väga professionaalseid mikrofone, võib ikka juhtuda see, et mingisugune müra on ta siis arvutiventilaatorist või lihtsalt taustamüra jääda siis minu video heli tausta. Erinevates siis audio redigeerimise tarkvarades on võimalik seda müra eemaldada, et ka siin Camtasia Studios. Ja see töötab tõesti hästi. Mina olen siiamaani vähemasti piirdunud Camtasia Studio enda müra eemalduse töövahenditega. Ei ole olnud otseselt vajadust kasutada mõnda vabavaralist näiteks Audacityt, et olen saanud siin täiesti hakkama. Nii et ta automaatselt püüab leida siis sellise piirkonna, kus see müra nivoo kõige paremini esile tõuseb ja seejärel rakendab seda filtrit üle terve heliriba. Juhul kui mul on kõik sellised tühimikud välja lõigatud, siis võib Camtasia Studio'l olla raskusi, et ta leiab just selle õige asukoha, kus seda müra nivood leida. Selle jaoks on siis kaks varianti. Kas ma teostan selle müra eemalduse enne, kui ma hakkan videot lõikama, seal tühimike välja võtma, või siis kasutan nuppu Use Manual Noise Selection, kus ma siis suurendan kõigepealt seda video rada mingile alale, kus ma näen, et mul on tühimik. Tühimikule viidab siis see, et ei ole näha heli valjus siin, mis on esitud sellise graafilise, dünaamilise pildina. Ja saan siis öelda Use Manual Noise Selection. Lisaks on võimalik siin kasutada Remove Clipping, Remove Clicks, mis siis võimaldavad näiteks eemaldada ka selliseid põhjisid või siis hiire klikke. Nii et tasub ka need läbi proovida, et kas need annavad video heli kvaliteedile midagi juurde. Lisaks on võimalik kasutada sätet Enable Voice Optimization, mis siis võimaldab optimeerida heli mees või nais häälele. Ja juhul kui kasutatakse erinevaid videolõike, kombineeritakse need Camtasia Studios, siis kindlasti võib juhtuda see, et need erinevad videolõigud on erineva heli valjusega. No kas või näiteks see, et kui ma võtan ühe video ühel päeval ja järgneval või ülejärgneval päeval üles, siis minu enda heli valjus ei ole see sama erinevatel ajahetkedel. Ja see võib omakord olla mõjutatud ka mikrofoni seadetest, mis ma parasjuga olen kasutanud. Mistõttu ma ei taha seda, et kui ma teen sellise ühe pika video mitmest erinevast lõigust, et minu heli on hüplev või heli valjus on hüplev. Selleks ma saan kasutada siis Enable Volume Leveling, et ühtlustada siis heli valjust. Lisaks heli poole pealt on veel töövahendid, mida mina kasutan väga sageli koondatud siia alumisse ossa. Nendeks on siis kõigepealt silence, ehk siis kui ma tahan mingis osas täielikku vaikust. Müra eemaldamine ei tähenda ilmtingimata seda, et seal on täielik vaikus, seal võib olla ikka mingis rahin juures. Aga kui ma tahan täielikku vaikust, siis ma klikin nupul silence peal. Olles eelnevalt muidugi valinud siis siin video mingi lõigu välja, kus ma seda tahan rakendada, klikin seejärel silence peal. Ja pange tähele, et siin graafilises osas siis see roheline joon, mis näitab heli valjust, see kukub ära nii-öelda nulli. Eks siis siin lõigus on nüüd heli valjus null ja siis tõuseb jälle maksimumi peale. Ma saan redigeerida ka neid lõikusid siin hiirega lihtsalt tõstes langetades ja nihutades neid punkte üksikuid siin. Teha selliseid heli efekte siis piltlikult öeldes. Juhul kui minu eesmärk on aga näiteks alustada videot või lõpetada videot heliliselt sujuvalt, ehk siis ma ei hakka pauhti rääkima, aga minu heli valjus sujuvalt tõuseb, siis ma lähen video algusesse, valin siit jällegi lõigu välja, et siin ma hakkan rääkima ja kasutan seejärel nuppu Fade In. Klikin nuppul Fade In, pange tähele nüüd, et see roheline joon algab sujuvalt ja tõuseb maksimumi peale, mis siis tähendab just seda, et minu heli tõuseb sujuvalt maksimum tasemele. Kui teeme proovi, klikin Play nuppu peal. Ja nüüd. Siis jah, see oli üsna pisikene lõik, aga sujuvalt heli tõuseb. Sama asi on fade outiga.
Kui ma tahan mingis piirkonnas näiteks heli tõsta või langetada, siis ma kasutan volume down ja volume up. Nii et jällegi valin lõigu välja ja klikin seejärel näiteks volume up, tahan heli tõsta, jällegi see roheline joon nüüd tõuseb üles poole. Või siis volume down, tahan langetada seda, kukub alla poole. Need nupud on olulised ka näiteks siis, kui ma kasutan võibolla mingit taustamuusikat. Aga seda me vaatame hiljem. Nii et need on põhilised audio töövahendid. Rõhutada tahaks ka seda, et juhul kui on nüüd siis rakendatud mul see müra eemaldus, enable noise removal, siis see heli raja värvus muutub. Et seda veel kord esile tõsta, ma võtan selle linnukse siit ära enable noise removal ja ma näen, et siis selle heli riba värvi toon, see kui ma lähen selle clip pinni peale, on hallikas. Lähen uuesti audio peale ja klikin nüüd enable noise removal uuesti. Hakatakse juba tekema. Siis ma näen, et selle heliriba värv on nüüd pruunikas, oranžikas ja ka klipp pinni peal on ta selle sama värviga, nii et ta rõhutatakse just seda, et ma olen rakendanud juba oma videole müra eemaldust, et ma ei pea minema selleks ja audio nupu peale ja vaatama, ega ma seda ära ei unustanud. Nii et nii palju siis audio poole pealt.